Moseraibu tang'ana mominchori ibu. Moseraibu norori oyo. Oyo oyo aye bono okona kobusu inkabu ore nokona kobusena nkabu torasoka. Aye torasoka nore nkabu rioka okona ko okona gwesigikia ekenyoro eki kiagochia nkwana korwa abwo. Abande gose nariga chiba gose nkoru abande gose nkorwarera ganga ng'umbu nyagancha, abande gose nkoru nonya nyakoa nonya nkoru marani. Nonya nkorwa aria etore etono, aye noro abwo ng'a noyo abwo okomanyete, tikwana gotara gochia tomaeti kende, nabo enka buna bono, aye tomaeti okagete abanto bonsi naba iga abwo gachigwa. Abanto bonsi naba iga abwo iga abwo abwo kwerire nyanturako. Ta manya ng'a mba tiga koba moseraibu, oroka isiko, oroke ase abanto buna abanto mbagachire ebisarate. Inki aye okobera moseraibu? Genda gesarate, genda ekanisa ase abande bagochia. Genda aria ekebuto ase abande bare, naye tiga onakoba nyomba abwo nako nokona kobusa nokona kobusa gwaswenanire mpaka tori korwa nonya isiko abwo. Aye moseraibu eh, tang'ana mominchori ime, yaya takoreng'ana. Ekoro nere moseraibu oyo, oyo nere oria okarokire omoisurumbu. Omoisurumbu na omonto omworo, aye bono oraboka kero kende abaswa, mono mono egekwane tiga gende ocha mosubati oria aye aye aye, omong'ina oria ondigeretie aye. Tiga buna kwabusa ebisio na goeta goeta buna goseria ebisio, okonyora omonto bwabusire baka epaara okwabusa ogotakeire, aye na omoisurumbu aye. Korwa kwabusa ebisio na goeta goeta, genda mogondo oreme, nyo ebisio na mbiare buna kwabusa, na mono mogoroba, nore nki okona kwabusire ebisio. Togotiga ebisio na ebi bao na chingoko chikonya binto binde chitoche, yaya tiga amang'ana ayio. Bagaka nincho, incho getembe, incho torome, mang'ana mabi.